Hola, buenas tardes. Mi nombre es Manuel Terán y esta tarde voy a compartir con ustedes mis secretos del grill. Hoy vamos a hacer una salsa con tomate fresadilla y chile de árbol, un complemento de morrones al gratín con chorizo argentino y un ribeye a las finas hierbas. Para la salsa vamos a utilizar los siguientes ingredientes: un cuarto de cebolla, 6 tomatitos fresadilla, 20 chiles de árbol, 3 dientes de ajo, un poco de aceite de oliva y sal al gusto. Para los pimientos morrón al gratín vamos a necesitar 3 pimientos morrón, chorizo argentino de este tipo, les recomiendo los que venden en el SAM, queso menonita y un poco de sal. Para el ribeye a las finas hierbas vamos a necesitar 2 trozos de ribeye de 2 pulgadas, más o menos de este tipo, ¿sí? Vamos a necesitar también condimento de finas hierbas, sal de mar y un poco de aceite de oliva. Y el secreto para hacer una buena carne, aparte de unos buenos ingredientes, es poder hacer un buen carbón, para lo cual vamos a necesitar una bolsa de carbón, un poco de azúcar morena, un poco de aceite, un par de servilletas y lógicamente unos cerillos. Y uno de mis secretos es cómo prender el carbón. Primeramente vamos a hacer una especie de volcancito en el carbón. Aquí, una vez que lo colocamos, vamos a hacer una especie de hoyito dentro del carbón. Para posteriormente vamos a hacer con las 2 servilletas una especie de conito en el cual vamos a poner la azúcar morena. Hacemos una especie de paquete compacto, el cual vamos a poner en el centro del carbón y vamos a tratar de cubrirlo como si fuera una especie de volcancito, ¿sí? Es muy importante que no quede completamente tapado para que exista un flujo de aire. Realmente un buen fuego está en función al combustible y al oxígeno que le está entrando para que éste pueda prenderse de una manera rápida, sencilla y, lo que es muy importante, sin demasiado humo, y poder evitar el estar soplándole como típicamente se hace con un cartoncito. Una vez que hicimos esta estructura, vamos a colocar en el centro el aceite, ¿sí? Muy bien. Pues podemos poner un poco más de aceite, cada quien, es al gusto, para posteriormente iniciar a encenderlo. Es muy importante que antes de que se encienda se mantenga muy bien hidratado al parrillero, y eso se logra con una cerveza, ¿sí? Entonces, antes de prenderlo, vamos a proceder a la hidratación. Salud. Y ahora sí, con un simple cerillo, vamos a introducirlo de tal manera de que caiga en el papel, y si es que no le atinan, pues echamos otro. Va a encender. Si observan, pueden acercarse aquí, podemos ver cómo va a ir tomando fuerza, y esperaríamos unos 45 minutos a lo mucho, y este carbón va a estar
perfectamente encendido, sin demasiado esfuerzo y sin tanto humo. Si observan, ya el azúcar con el aceite y el papel ya iniciaron. Se genera una especie de mecha. Esto va a generar un efecto de muy alta temperatura en el centro del volcán. Va a generar la temperatura necesaria para que se prenda el carbón y vamos a observar que no va a haber tanto humo, ¿sí? Y solo el carbón va a quedar listo en unos 40-45 minutos. Observan, el carbón ya prendió muy bien. Llevamos alrededor de 15-20 minutos de que lo iniciemos inicialmente y ya tiene una buena consistencia. Quedaría esperarnos unos 10-15 minutos más y estaría listo para empezar a trabajar en él. Vamos a empezar a hacer la salsa. Para eso necesitamos una ollita pequeña. Vamos a poner un poco de aceite de oliva, un chorrito, y vamos a ir incorporando los elementos. Primeramente los tomates fresadilla, los dientes de ajo, los 20 chiles de árbol y el cuarto de cebolla. Vamos a incorporarlos muy bien y esperar a que empiecen a cocer. Para que este proceso sea más rápido, vamos a taparlo y esperamos 5 minutos a que todos los ingredientes estén bien cocidos. Si observan, aquí la salsa ya está lista. Esta es la consistencia que esperamos, ¿sí? Los chiles ya un poco blanditos, no tan quemados. Y esto lo vamos a pasar posteriormente a la licuadora y con un poco de sal tendríamos nuestra salsa exquisita. Vamos a proceder a licuar los componentes de la salsa. Si ven, esta es la consistencia que deseamos. Vamos a incorporar todo. Vamos a proceder a licuarlo. En este punto vamos a agregar un poco más de aceite de oliva para que la salsa no nos quede tan espesa. Un chorrito más es suficiente. Dejamos licuar alrededor de unos 2 minutos para que los ingredientes se integren muy bien y posteriormente procedemos a incorporar la sal. Con media cucharita de sal refinada es más que suficiente. Observan, ya quedó muy bien el carbón, ya está en brasas. Aquí el secreto es generar dos áreas. Una área donde vamos a tener un calor más intenso y otra área donde vamos a tener un calor menos intenso para hacer el cocido a fuego indirecto. Entonces, si observan, de este lado vamos a utilizarlo para hacer el sellado de la carne y posteriormente lo pasaremos al lado izquierdo con fuego indirecto para que termine su cocción. Bueno, vamos a proceder a hacer los morrones al gratín. Previamente asamos los chorizos argentinos en el asador. Ya quedó listo. Vamos a poner en los chiles morrones ya previamente partidos y desvenados un poco de sal de mar para que tenga saborcito. Vamos a agregar un puñito de
de queso menonita a cada uno de los chiles. Más o menos quedaría en esta consistencia. Y vamos a agregar chorizo argentino previamente cortado en trocitos. A cada uno de los chiles. Más o menos así iría quedando el efecto. Y vamos a agregar un toque de aceite de oliva a cada chilito para que se integre perfectamente el queso con el chorizo argentino. Posteriormente vamos a proceder a parrillarlo. Si observan, aquí ya tenemos nuestro carbón muy bien prendido y vamos a colocarlos en el área de fuego indirecto para que vayan cocinando. Aproximadamente vamos a dejarlos unos 10 minutos más o menos para que obtengan la consistencia final. Vamos a empezar con la parte principal, que cómo es preparar la carne. Es un trozo de ribeye de 2 pulgadas a temperatura ambiente. Es muy importante que no esté todavía congelada. Si la compraron congelada, hay que esperar el tiempo suficiente para que se descongele. Vamos a agregar aceite de oliva por ambos lados del corte, ¿sí? Que quede muy bien cubierta de aceite de oliva para posteriormente ponerle las finales. No vamos a salarlo, ese proceso se va a hacer una vez que la carne ya está sellada. Hay toda una controversia en que si la carne tiene que salarse antes o después de que fue cocida. A mí en lo particular me gusta salarla una vez que estamos en el proceso de cocción, una vez que haya sido sellada, para evitar en todo momento de que la carne se vaya a desjugar. Así es como debe de quedar la carne. Vamos a ponerla en el asador. Primeramente en el área donde tenemos de fuego directo y vamos a dejar sellar por unos 3 minutos de un lado para posteriormente voltear. De la misma manera haremos lo mismo con el siguiente corte y una vez que ya esté sellada pasaremos al área de fuego indirecto para que termine su cocción. Como ven, ya está sellada por la primera capa nuestro corte. Vamos a voltearlo. Observen cómo está quedando, realmente delicioso. Vamos a dejarlo ahí otros 3 minutos mientras termine de sellar para posteriormente pasarlo al fuego indirecto, aplicarle la sal y terminar de cocer. Como observan, ya la textura del corte va quedando de esta forma, ya quedó sellado de ambos lados. Vamos a voltearlo y ponerlo aquí en la zona de fuego indirecto
y vamos a proceder a aplicar sal. Es muy importante que la sal que utilicen sea sal de mar, no utilicen sal refinada porque cambia mucho el sabor. Una vez que la carne ya está sellada, aplicamos la sal por ambos lados y eso será suficiente. Vamos a dejarlo aquí en fuego indirecto para terminar la cocción, aproximadamente unos 3 o 4 minutos por ambos lados, y ya tendríamos nuestro corte perfectamente cocido en una cocción de unos 3/4 a bien cocido. Como ven, ya quedó la costra hecha en el corte. Ya di la segunda vuelta, ya está en el proceso final de cocción. El proceso de salación se hizo una vez que ya se haya sellado. Entonces aquí estamos en el momento de darle el punto final, si es a 3/4 o bien cocido. Para el caso de cortes finos, lo recomendable es manejar término medio, 3/4, que es lo general. No es recomendable manejar un término bien cocido porque pues perdería sus características de jugosidad. Así es como quedaría nuestro corte. Ahorita vamos a proceder a cortarlo y ver cómo queda en su interior. Es como finalmente queda el corte. Si ven la costra alrededor del mismo, al final rematamos con unas hojitas de romero para que le dé un sabor exquisito. Vamos a retirarlo de la parrilla para proceder a cortar. Aquí lo tenemos. Vamos a cortarlo para que vean el término en el que queda el corte. Entonces, aquí está. Si ven, es un término rosita, 3/4, que es una delicia. Al momento de cortarlo, veo que está muy suave. Lo siguiente es proceder a su emplatado con el complemento. Proceder a emplatarlo. Aquí pondríamos nuestros pedacitos de ribeye a las finas hierbas. Se deshace completamente el corte. Y vamos a agregar uno de nuestros pimientos al gratín con queso, con chorizo argentino. Y vamos a agregar adicionalmente unos pedazos de chorizo argentino para complementar nuestro corte. Y listo, quedó exquisito. También vamos a agregar nuestra salsa que previamente habíamos hecho. Y listo. Una salsa completamente aplicada. Una carne asada de ribeye, o sea, las finas hierbas, con morrón al gratín y chorizo argentino.